皆様、こんにちは。今日は、シラキューズという曲を、行いましょう。そしてシラキューズは短い曲ですから、一回は聞かせてから、私の発音の方法を説明します。特に今日は新しい方がいらっしゃいますので、一回はこの発音の方法を説明をして、後で短いビデオも、作りますので、そして NHK 文化センター、青山 NHK 文化センターの事務所に置いておきますので、もう一回見たければ、教えてください。さあ、とりあえず最初に、シラキューズの手本の曲の手本をいきましょう。J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Rouen, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. Voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. Voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir.シラキューズはなんて綺麗な曲ですね。じゃあ今日は、最初にちょっと私の発音の方法を説明します。だから今は、ここに書いてある、原稿、歌詞の原稿にね、下に1行目ずつの下に、ちっちゃい形の絵を描いてありますね。で、このちっちゃい形の絵は口の中に、音はフランス語で考えれば、音は口の中にイメージとして口の中の形します。だから、このちっちゃい、形はもうちょっと大きなカードを見ながら、説明したいと思います。Alors, on y va. じゃあ最初に、い、え、という音の違いを、説明したいと思います。だから、い、えからいきましょう。という音は、口の中に、ニコニコ半月というイメージをしましょう。そしてこのニコニコ半月の形は、下の剣心の方、下の剣心ね、の方に入れておきましょう。そして、下の先は、下の前の歯の後ろで努力なしに置いておきましょう。で基本的にどんな母音のために、
下の先は下の前の歯の後ろで努力なし置いておきましょう。そして、は同じ形けど、もうちょっと締める感じ。だから、月の8分の1ぐらい、入れて、そして、犬歯の1個後ろの歯に入れて押しましょう。のこな。そして、は一番締めてる感じ、一番奥。あ、う、おととても似てます。大体同じ。え、pardon, OK? そして、今はに行きましょう。フランス語のは、う、おより明るくて軽い感じです。もうちょっと口の先から出てきます。だから、笑みの中でって唇は横から開けます。笑みの中で、本当の笑みの中でね、こうじゃなくて、本当に笑う感じで。笑みの中で、前の歯の後ろで軽いちっちゃいボールを入れておきましょう。OK? そして、おという音は、おという音のために、口の中に、立ってるちっちゃい卵を入れてみましょう。そして、頬から唇は前に来ます。お。OK? お。そして、あとおの間、おという音があります。encore, homme, pomme. このおは例えば、c'est beau, de l'eau とか、chapeau とか。のおという音のために、このおのちっちゃい卵を逆にしましょう。そして、voilà 逆にして、もうちょっと大きくしましょう。そして、頬から唇が前に来て、そして、唇の形は、こうならないように、花を咲いてるみたいの。voilà。という音ですね。Ça nous fait donc A, O, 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 O。ごめんなさいね。今日は初めてこのカードを使いますので、またちょっと苦手です。Alors、今は、うという音に行きましょう。うという音は一番唇の前からうですね。だから上の前の歯の後ろでちっちゃい卵を入れて、で、この形から頬から唇が前に来て、そしてこの顔の前に大きなオーバースペースを考えてみましょう。で、はこのオーバースペースの方に響きします。そしてこのはちょっとあいうえおのに似てるなら、このちっちゃい卵は奥に斜めになりました。だからまっすぐにしましょう。OK? そして次はという音。シラキューズというのこののために舌の上に細くて長い長方形入れてみましょう。で、この長方形の厚さはチューインガムの板は3枚ぐらい。そして唇から少し出てきます。
hein? Ou, ou, ou,はもっとフラットな感じします。OK? そして、という音。je veux, de, je peux とか。という音は、舌の上に、舌の先の方に、ちっちゃくて重いキューブを入れてみましょう。そして、頬から唇が前に来て、そして唇の間にちっちゃい四角を入れてみましょう。OK? そして次のは、です。は、一番、フランス語の中で一番現実的じゃない音。だから、のために、自分の指の厚さぐらいで、口開けましょう。OK? で、この前の歯の間、軽いキューブを入れてみましょう。で、このキューブは4分の3の1ぐらい出てきます。出てきてるの四角の形の周りに唇を合わせましょう。そして、舌の先は舌の前の歯の後ろで努力なし置いておきましょう。頬の筋肉とここの筋肉、唇は花を咲いてるみたい。形で、そして、もう一つ、があります。細くて長くて、bonheur, c'est l'heure とかの、口の中に立ってる長方形を入れてみましょう。そして、前の歯と唇の間、シュインガムの板1枚入れてみましょう。そして、頬から唇は前に来て、顎を下げましょう。下は楽。OK? だから、一番細くて長い形で、とこんな、5つ違う音がありますけど、日本語の中でという、という、カタカナの中に書いてあるから、最初に耳からだけで違いはよく聞こえないと思います。でもやりながら、だんだん、形を見ながら、歌いながら、違いはちょっと意識に現れると思います。どこな、bien。そして今は、ビボインに行きましょう。最初に、という音は、シャンソンのシャンのね。口の中に同じ長方形入れてみて、もうちょっと鼻まで入れてみましょう。そして、この立ってる長方形は、笑みの中で立ってる長方形。そして、鼻の奥に響きをさせましょう。シャンソン、シャン、OK? そして、シャンソンのソンのオン。シャンソンのソンのオンのために、こののちっちゃい卵は、外へ向き、入れてみましょう。そして、鼻の先に、響きさせましょう。
そして頬から唇は前に来て、顎は下げない。顎は下げると、奥になるから、顎は下げなくて、シャンソン。OK? そして、という音はあります。のために、口の中に逆ニコニコ三角を入れて、そして鼻の奥に響きさせましょう。OK? じゃあそれは、みんな母音のためでした。今は C に行きましょう。F と V のために、下の唇の裏は、濡れてるところは、上の前の歯の下のところを触りに行きます。そして上の唇は下げない。逆に上の前の歯を見せましょう。J'aimerais bien voir. Fa. C'est facile. C'est difficile. とか。そして、P と B。パリ。Barcelone とか、バリとか。のために、下の唇と上の唇は一緒に握りましょう。OK? そして、L。フランス語の L は、ラリルレロと、下はラリルレロと同じところを触るけど、下の状況はちょっと違います。下の先はラリルレロというと、下の先は開けて柔らかくて、ラリルレロ、優しくに早く触りますね。ラリルレロ。フランス語の L のために、下の全体はこの形でギュッに横から締めて、下の先はじゃあ印のように硬くなって強く押します。しばらく止めます。les ailes, L. OK? そしてフランス語の R。今日はフランス語の R の秘密を伝えておきます。フランス語の R と日本語のかきくけこがぎぐげごと大体同じところから出てきます。なんか例えば、がぎぐげご、かきくけこ、がぎぐげご。がぎぐげごというと、鼻から少し空気が出ますね。がぎぐげご、だからここは、同じところを締めて、鼻の道を止めて、声が出なくなるでしょ。声じゃなくて、呼吸だけ口から出してみましょう。R はここです。ここまで探さなくていい。かきくけこと同じところから出てきます。そして、フランス語の、attendez, voilà、フランス語のキとギは、かきくけことがぎぐげごよりもうちょっと前から出てきます。前から締めます。キュギュ。だから、かきくけこ、キュギュ。かきくけこ、キュギュ。そうすると、グラン、グラン、グラン、クラ、クラン、クロとか言えます。それは現れば一緒に見ましょう。OK。じゃあ、そして、ça, je vais l'arrêter. OK. しとじ、しとじのために、下の先はちょっとバックして、し、じ、し、じ。で、逆に、すとずのために、下の先は、下の前の歯の下のところに強く押します。す、す。で、特に、しというためにもうちょっと強くします。押します。す、さ、せ、そ、
れ後でもうちょっとこのシラキューズの C をもうちょっと詳しく見ましょう。OK。じゃあ、それで、発音の方法を、説明しました。で、これから少しずつやりながら、全部わからない、最初から全部わからなくても、無理しないでください。やりながら体はわかるので、だんだん、習ってきます。OK。じゃあ、もう一回手本歌ってから、発音、最初の文の発音の、説明に行きましょう。J'aimerais t'en voir, Syracuse, l'île de Pâques et Rouen, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. Voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. Voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir. Alors, これから、最初の4行目の、発音の説明しましょう。じゃあ、ビデオを送ります。J'aimerais tant voir Syracuse. Syracuse. ここは し じゃなくて し です。さ、そ、す、せ、し、し、しじゃなくてし。だから、さ、そう、せ、すとか言うと、下の先は、下の前の歯の下ところを干します。ね。さ、そ、せ、す。だから、さしすせそというとも同じところいますね。下の先。さ、す、せ、そ。しだけ、すはなくなる。なぜのか、いいを言うと、伝えるために、下の先にもうちょっと干す力を
入れましょう。もうちょっと入れないと、さしすせそ。でも、いいというと、もっと力の必要があるから、さしすせそ。Syracuse. J'aimerais tant voir Syracuse. Voir. V. O. A. A は唇は横から開けますね。Voir. J'aimerais tant voir Syracuse. L'île de Pâquet, Kairouan. L'île de Pâquet, Kairouan. かきくけこ、ケルオンのために、かきくけこよりもちょっと口、の真ん中から締めましょう。ケルオン。J'aimerais tant voir Syracuse. L'île de Pâquet, Kairouan. Et les grands oiseaux qui s'amusent. Les grands oiseaux. Voir. Oiseau. O と い はわという音になりますね。わ。Voir. Oiseau. Et les grands, ガギグゲゴよりもちょっと先から締めて、grands oiseaux. Et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. Glisser. L がついてるダブルシーンの場合は L の力を使いましょう。ラリルレロより L、フランス語の L というために、下の先は強くて硬くて L 強く押します。そしてダブルシーンがある場合はこの L はこの発音のこの音節の発音のピボットになります。glisser, à glisser l'aile sous le vent. Et les grands, 逆に R がついているダブルシーンの場合は最初のシーンは一番強くて握ます。そして握ってから呼吸のプレッシャーが集まってグラン R と次の母音は自然に出てきます。Et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent.
かがでしたか？じゃあこれから、この4行目の歌いは、3回練習しましょう。OK? C'est parti. J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. OK? J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. OK、最後にもう一回同じ4行目を歌いましょう。J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. OK? じゃあ、次の4行目の発音の説明に行きましょう。ビデオを送ります。Voir, voir les jardins de Babylone. Les jardins. じゃになりません。ちっちゃい D はない。jardin. Voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone. ここはね、rêver, Vérone. 下の唇の裏は上の前の歯の下を触りに行きます。そして上の唇はちょっと上げましょう。上の前の歯を見せながら。Vérone. Rêver. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama、フランス語で富士山はFujiyamaになります。だからちゃんとV と F は同じ形ですね。Fujiyama。
Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. Ikaga deshita ka? Alors, Fujiyama wa daiji desu ne. Alors, この次の4行目を練習しましょう。voir les jardins からいきましょう。voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. Moikai ikimashou. Voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. Hai, 最後にもう一回この4行目歌ってみましょう。Voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. Alors, 私はちょっとここはちょっとメロディーを間違ってゆっくり言って間違ってしまいました。最初の4行目には J'aimerais tant voir Syracuse 音符は下げますね。もう次は Voir les jardins de Babylone 同じ音符です。Babylone Syracuse Syracuse Babylone OK? OK じゃあ最初の4行目と次の4行目この最初の8行目一緒に歌ってみましょう。J'aimerais tant voir Syracuse. Je me suis trompée. 間違った。attendez。このルバトのイントロは難しい。もう一回いきます。J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. Voir les jardins
ここはちょっとアクセントをちょっと説明しましょう。メロディーと合わせてある音節にちょっとストレスがありますね。で、このストレスどこにあると分かってからもうちょっと簡単にこの文の流れになります。だから、今はattendez, j'arrive. OK. J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent. J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent.OK? で、次の4行目に行きましょう。Voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. Voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama. Rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama. だから、後で全曲を歌いながら、この、アクセントがついてるの原稿も、現れますので。OK。じゃあ、今は、次の4行目の発音の説明に行きましょう。Voir le pays du matin calme. Aller pêcher au cormoran. Voir le pays. 言葉の中に Y がある場合は Y はダブル I です。だから音節で分けると Y の真ん中から分けてで一つ音節ずつに I 分けましょう。I だからペイあといA と I はえという音になります。ペイ。そして次の音節はいだからペイはとても短い言葉けど2つ音節があります。Voir le pays du matin calme. Aller pêcher au cormoran. Et m'enivrer de vin de palme. M'enivrer. V があると最初のシーンは強くなれませんね。と呼吸が取るからスポートにならないから、R がついてるから最初のシーンは一番強いでしょ。V とか F の場合は
強くなれないけど、長くなれる。m'enivrer et m'enivrer. Vrai. De vin de palme en écoutant chanter le vent。ここはよくありますね。このという美母音は口の中に、ね、立ってる長方形、鼻まで立ってる長方形とイメージをして、そして鼻の奥に響きさせましょう。で、この立ってる長方形は笑みの中で立ってる長方形。そして上の唇はにならないように。そして唇の形は花咲いてるみたいの。じゃなくて、et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. OK。 Alors、ここも歌ってみましょう。3回歌ってみましょう。OK？ On y va。Voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran, et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. Voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran, et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. OK? もう一回最後に。Voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran, et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. OK？ じゃあ、ここもアクセントを、見ましょう。Attendez, je suis plus où je suis là. Voilà. Accent. Voilà. Voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran, et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. Voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran,
et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. OK? じゃあ、最後の4行目の発音の、説明に行きましょう。Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis. J'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis. J'aimerais bien voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. Iかがでしたか？ Alors, この最後の4行目を一緒に3回練習しましょう。Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. OK? もう一回。Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. Okay, okay. Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. OK, alors ここもアクセントを
確認しましょう。Ah, voilà. Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. ビデオの方に3行目に間違った。j'aimerais bien voir と歌ったけど、j'aimerais tant は正しいですね。Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. OK? じゃあ、これから全曲は最初から歌ってみましょう。そしてこれから、見せる原稿の方に、息付きも書いてあります。緑、色でこのチュンチュンと書いてあるところは息です。一緒に歌ってみましょう。J'aime. Ah, je me suis trompée. Gomen. C'est pas facile. 1, 2, 3. Ouais, ok, pardon. On va y arriver. J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent, voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama, rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama, voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. À Paris. Alors, voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran et m'enivrer de vin de palme en écoutant de ここは間違った、忘れた。ここも息のマークを入れましょう。これは息のマークですね。en écoutant 吸って
chanter le vent、chanter le ventの前に吸って、もうちょっと楽に伸ばせます。伸ばせるとかっこいいです。OK？ じゃあもう一回頭から、歌ってみましょう。C'est parti. 2, 3, 4, 1. J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent, voir le jardin de Babylone et le palais du grand lama, rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama, voir le pays du matin calme, aller pêcher au cormoran et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent, avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis. J'aimerais tant voir Syracuse pour mon souvenir à Paris. La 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 la, à Paris. Du. いろいろなバリエーションがありますね。この曲はやっぱりジャズの曲だと思えばいろんなインプロビゼーションもいろんなアドリブできますので OK。 じゃあやっぱり楽しい時間はあっという間に飛んでますね。今はもうすでに4時になりましたありがとうございました皆様。じゃあまたぜひ来月よろしくお願いしますありがとうございました。さようなら。はい。